Хакасию приехал театр для детей из Владикавказа. Первый спектакль гости покажут уже завтра. Приезд театра «Шаби» в нашу республику — это ответный визит. Несколькими днями ранее в Северной Осетии с тремя спектаклями побывал Хакасский театр кукол «Сказка». Такой обмен стал возможен благодаря федеральному проекту «Большие гастроли». Привезённые спектакли гости покажут не только в Абакане, но и в Усть-Абакане, а также в Черёмушках. Это три постановки. Две из них основаны на древнем кавказском эпосе. Всё-таки 5000 километров расстояние, это достаточно серьёзно. И, конечно, мы опирались на то, чтобы показать в спектаклях искусство и культуру собственного народа и народов, с которыми мы живём по соседству.